Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Koho ta keda un tópiko kayente den nos komunidat. Meidert Royer, eks parlamentario, ta duna su punto di bista despues ku djaluna último Parlamento a reuní ku un eksperto. Tabata notabel ku kasi niun parlamentario no ta komprondé kiko ta koho. Bon, e konklushon ku bo a saka for di e E reunion ku tabata tin djaluna ei ta ku mayoria di e parlamentarionan no sa mes kiko ta koho òf ta un kos ku nan ta hasi deliberadamente ta pa ya ku mirando e echo ku nan gobièrnu a tuma un un posishon kaba pa ku koho. Pero si bo tende e E lokual ku sosodé den e parlamento bo ta ripará ku hendenan eigenlijk mayoria di nan no tin saber mes di kiko kos ta kome bebe. Nan a bini ku un eksperto anto e eksperto ku nan a bini kuné einan nan a hasi pregunta ku eigenlijk un ta ta destiná pa e e eksperto. Ta preguntanan ku nan mester a hasi nan gobièrnu pero nan no a hasi esei tampoko pues nan no a dirigí e preguntanan de fakto na e e Experto tampoco, ke men bo ta mira mesora ku nan no tin saber di lokual ku ta pasando. Si bo no sa un kos, bo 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 exigí di un hende pa e e tin konosementu di un kos ku e no sa ta kiko, òf e no tin interes pa sa pa ki ta kiko e ta tampoko. Bo komprende? Pasobra e e henter e asuntu di. Di koho aki ta un kos ku ta ku ta raka bo struktura estatal dirèkt e ta. Bo tende e palabra struktura estatal sali fe palabra di fe boka di ningun parlamentario. Ta nifiká ku di sa no sa over di kin se trata. Bo komprendé? Pasobra ora ku e eksperto bisa bo ku e koho ta un bestuursorgaan, e ta un bestuursorgaan ta nifiká un gobièrnu, ta un un órgano ku ta dirigí e ta. Kende bo bo tin un organo ku ta dirigí den bo gobièrnu. Kende einan kaba ta un dje promé kamindanan ku ku bo ta mira ku e parlamentarionan no sa mes de ke se trata. Bo komprendé? Na di dos lugá e eksperto ta bisa bo tin intervenshon kende den den bo gobièrnu. Tampoko nan no sa pasobra intervenshon den bo gobièrnu ta nifiká ku asta nan komo parlamentario su posishon ku entrada di e koho akinan na Kòrsou ta hasi nan nan posishon superfluo. Kre bo no tin mester di parlamento mas, bo no tin mester di gobièrnu. Paso e gobièrnu ora pa tur aktividat ku un gobièrnu hasi e tin ku duna responsabilidat na e parlamento. Tur kos ku e hasi, sea stilzwijgend manera nan ta bisa òf e hasié no stilzwijgend, bo komprende? Pero. Hecho ta fe ora ku tin un organo ku ta tuma desishon riba bo pais, anto e tin ku responsabilisá pafó di bo pais, ta nifiká ku bo bo gobièrnu ta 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 superfluo. Bo no mester di bo gobièrnu mas, mas bo no mester di parlamento mas, ni bo no por papia di demokrasia den bo pais tampoko. Anto esei ta algu ku mayoria di e e parlamentarionan no sa mes. Ke men di e kos ei ta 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 un kos masha bergonsoso mes ta. Ta kizes pa drog e ta, pasobra un un pueblo no por vota pa pa binti un hende ku no sa unda nan kabes unda nan pia ta, ta mester koin ta bai. Bo comprende? Ta un abuso e ta, pasobra nan ta paga bo ta pa bo investiga, pa bo defende interes di bo pais e ta, i no pa bo hasi e tipo di kosnan ei. E pregunta ku ta biba den komunidat ta, si a firma koho i ken a firma? Royer ta respondé di e siguiente manera. E gobièrnu kisas a bai di akuerdo ku Nelo. A tabata tendé esei boka di diferente parlamentario ku e gobièrnu a bai di akuerdo kuné. Nunka minda e gobièrnu no a bisa bo ku e no a bai di akuerdo ku e koho. Ya bo tin ku asumí ku un ta persona mester firma un kos pa bo ta di akuerdo kuné. Bo por bisa ku boka tambe ku bo ta di akuerdo kuné. Anto ami ta kere a pasa tur dos, pasobra nos tin eksperensia kaba di pasado kaminda ku dado momento dirigentenan dje gobièrnu a bisa ku ta loma kontra murayanan ta ku nan mester firma sierto kosnan. Apesar ku en prinsipio nan a kampañá ku koho eigenlik ta barí for di mesa. Pero nan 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 no sa no, nan no nan no ta mira embergadura di e e e kos, nan no ta mira embergadura di dje. Wak, e ta meskó ku e statut. Tempu di statut a hasi su entrada ki nan ta kambia, el a kambia henter e konstelashon ku tabata tin e tempu ei di gobièrnu. Pasobra bo ta tin un un kolonial raad ku tur e tipo di kos. A bin statut, nos a haña outonomia. Awor aki e koho ta kita e outonomia fo'i bo, e ta laga bo responsabilisá seka minister di Binnenlandse Zaken na Den Haag. Anto e kos di mas pió ku ta ku no ta hopi sèn nan ta bin aden kuné, ta shusha nan ta shusha bo man ku un par un par di miyon florin, pero e kos pa nan, esta p'e hulandesnan, ku ta mas importante ta ku nan ta kita e poder polítiko ku e pais tin di su mes hendenan ta kit'é fe nan. Ta esei pa nan ta interesante, no e shen miyon òf e doshen miyon ku nan ta duna den seis aña kada kada aña durante e periodo di seis aña. Koi ta ta futsi por makamba e ta koi ta ni sèn no ta. Bo komprende? Apesar ku e situashon den nos tráfiko ta lamentabel, e ta preokupante tambe. Esaki di akuerdo ku parlamentario Papar Zita Jesus Leito. Sí, e ta un situashon hopi lamentabel i e ta preokupá nos hopi tambe pasobra bo ta mira bèrdat ku den un par di dia tambe gewoon tur dia tabata tin un morto den tráfiko. Anto nos ta bisa nos mester bai wak ta kiko ta pasando aki i nos ke alertá tambe riba e echo ku awor aki nos a kaba di habri despues di covid, habri mas tantu despues di e lockdown, anto nos no por sigui asina aki. E punto ta naturalmente ku nos ta mirando ku nos tráfiko ta insigur, nos ta forma parti di e tráfiko, Seka nos mes nos tin un responsabilidat hopi grandi pa kuida nos nos mes pero tambe nos ko-suidadano. Bo ke pa bo hendenan keda na bida, e ta kosta komunidat masha hopi mes, e ta kosta famianan hopi tristesa ku tur esaki, anto nos por hasi algu na dje. No ta asina ku nos no por hasi algu, anto esei ta e punto ku nos ke hasi e yamada. Nos a kabi pasa den un pandemia, promé ku pandemia tabatin hopi desgrasia den tráfiko, tambe tabatin mortnan den tráfiko. Durante di e pandemia nos a mira den dos añanan aki ku el a baha konsiderablemente, anto nos ke keda asina ora nos bai den e normal nobo di nos pais, pa asina ei nos ta kuida, nos ta wak, nos ta komportá na un manera konsiente den nos tráfiko. Anto banda di esei naturalmente nos ke wak tambe ku kiko gobièrnu por hasi pa loke ta trata e kamindanan i kon ta ta sòru pa nos por kalma e tráfiko mas tantu i tambe e kòntròl den tráfiko. Dus e puntonan aki ta puntonan ku nos ta di preokupashon pa nos, ku nos lo ke pa nos por papia tambe mas aleu riba dje, mas lie posibel den nos staten tambe. Señora Jesus Leito ta indiká ku kontròl ta keda un punto hopi importante. Mester bin mas kontròl den tráfiko. Sí, esei tambe. Mi ke men di nos sa e karakterístikanan di nos tráfiko. E ta velosidat den tráfiko, e ta kore sin sin e faha di siguridat, e ta papia na telefòn miéntras ku bo ta stür òf app, hasi tur eseinan, e ta pasa dor di lus kòrá. Tur e puntonan aki nos sa di nan, anto eri nos tin ku bai wak kon nos por hasi pa nos handle nan, anto kore ku koutela. Hopi bia bo ta haña awor aki nan nos ta ripará i tin hende ta ta indiká esei tambe ku tin bia dor di tur e preokupashonnan a base di e covid ku a tabata tei ku tur e hendenan a pèrdè trabou, bo tin preokupashon di kon bo ta hasi ku bo famia, bo no tin sèn. Tur esakinan ta puntonan ku nos mester ta konsiente ku nan tin influensha riba nos komportashon den tráfiko. Anto e ora ei ku nos sa esei, e ta yuda pa bo ta mas presente i mas konsiente pa asina evitá ku nos ta sigui haña nos ku mas morto, mas aksidente. Si e estado di kareteranan ta peligrá nos tráfiko, señor Jesus Leito tin e siguiente opinion. Bo ya, sí, esei tambe, naturalmente, estado di nos kayanan, dus esei ta un parti di parti di gobièrnu ku mester wak ta kiko mas por hasi, pero mi ta bisa bo un kos, e e punto di mas importante ta pa nos sòru pa nos ta konsiente i pa nos por bin huntu mas lia posibel tambe den Staten pa papia tokante di e puntonan aki. Esei ta yuda kaba ku konsientisashon. Papia riba dje, wak kiko mas nos por hasi, kon nos por push gobièrnu pa bai mas tantu den e parti di e kamindanan tambe di duna informashon. Anto e otro parti ku ta hopi importante ku nos a mira ku polisnan a kuminsá ta hasi, kòntròl den tráfiko. Kontrolá e velosidat. Kontrolá kon hendenan ta komportá, kontrolá kiko ta pasa ora un hende dentro ta stuur, ke ta dentro ku alkohòl den su kurpa òf ku droga, e tipo di kosnan ei. Anto parti tambe di kuenta di kamera riba nos riba den nos ambiente tambe ta un otro punto. I ku e informe aki nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.